بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير والسعادة. Каки чуриялъулъ карагьатлъулел жал. Какие чурулев чиясе руго жужадасан цӀунизе суннатлъулел карагьатал жал. Гьелги ккола. Хадусеб рикӀкӀун руха. ТӀоцебесеб лъим исраф гьаби. Масала, карагьаталдасан какие чурулев чияс дагьа-дагьабги биччан чуричӀого гьеб каран цӀун лъимги биччан, гӀодове виччан какие чурулев вукӀула. Гьеб жо гӀемераб лъим исраф гьаби буго. Какие чурулаго лъим исраф гьаби карагьатаб буго, лъим дагьаб яги гьеб гьарзаяб бакӀалда батӀалъи гьечӀого. ГӀурул рагӀалда какие чурулев чиясецин карагьатаб буго, какие чуриялъул лага ункъабилеб нухалъ чуризе ва гьеб лъим исраф гьабилъун рикӀкӀуна. Лъабго нух буго суннат, ункъабилеб нух буго исраф. Цинги гьеб жо карагьатаб буго. Цинги хӀатта хӀарамаб бугин абулецин гӀалимзаби ругин ккола дир гьелдасан. Гьеб жо кутакалда нилъеца кӀвар гьабизе рекъараб жо буго, диналъул вацал. Жакъа хӀисабе нилъеца, какие чурулев чияс, кранталас какие чурулев чияс, жиндицаго жобизеха, вот тӀасги лъун, нилъеца чурулел къагӀида чан гьаб тӀас цӀилин ккола дида какие чурулев нилъеца, кранталас чурулев чияс. ХӀакъикъаталда букӀин ккола какие чурулел чияс нилъер, гъодин гьабичӀого чурулев чиясе, парччи цӀура жогцин унарахъа кинищха, пашта парччи гӀанси жо гуро унара чагӀаца, цинги гьедин гӀалайгьиссалам аварагасги, цинги дагьаб лъица чуруларин какие буго хӀадисалда, диран лъул къадар точно гьачӀо, цинги сахӀалъица чодезаванила, муддалъин гӀанси какие чуруларин ам бугин ккола дида хӀадисалдаги. Гьадин бугеб жо, жакъа нилъеца гъоб крант биччавхъи букӀуна инеха, гӀодоб ине букӀуна гъонлъер гъоб, ГьечӀолъул кигӀан лъим гьарзаяб бакӀалдаги лъим исраф гьаби, цинги исраф карагьатаб буго, цинги какие чуриялъул лъим чурул мехалъха. БатӀалъи суниги, кин сунилъи исраф лъикӀ гьечӀо. Нилъеца цинги цӀакъ гӀемер лъим хвезабулеб буго, гьабги цо кантӀизе рекъараб бакӀ буго. КӀиабилеб, лъабгоялдасан цӀикӀкӀун яги камун чури яги масхӀу гьаби. Лъабго нухалдаса цӀикӀкӀинаби я лъабгоялдаса дагьаби. ЦохӀо мачуязда масхӀу хутӀизегӀан цогидаб кинабго чурулеб жо ва бетӀералдаса масхӀуги лъаб-лъаб нухалъ букӀине суннатаб буго. Ва гьелдасан дагьаб ва гьединго цо нухалъ бугониги гӀемер гьабизе карагьатабги буго. Мачуязда масхӀу цо нухалъ гьабун тола. Гьениб лъабцӀул гьаби бихьизабураб гьечӀо. Мачуяз масхӀу гьаби, лъуб нилъеда хадуб бачӀина щиб жо мачуяз масхӀу гьаби. МасхӀу мачуял ан нилъеда абулеб гъолза масхӀу гьабиха. Лъабабилеб карагьатаб жо, гӀузруго гьечӀого лугби цоги чиясда чуризари. Унтун кӀоларого вукӀун яги кверал собан, яги къотӀун гӀузру бугони батӀияб жо буго, гьеб мехалъ бегьула. Цогидас какие чуризабизеха. Ункъабилеб, кӀал ккурав чиясе къалъул хадуб сивак бахъи ва гьесие кӀал мегӀер чурлаго рагӀа-ракьанде щвезаби. Карагьатаб буго, какие чурул мехалъ сивак суннатаб иш нилъеда амнаха. КӀал ккурав чиясе карагьатаб буго, какие чурул чиясеги сивак бахъизе. Къалъудаса хадуб. Гьединго кӀал ккурав чиясе карагьатаб буго, магӀарзухъе лъим босин, нилъер бицанаха, кӀалде лъим босин, гьеб жо цо дагьаб цӀикӀкӀинабун, цинги рагӀа-ракьанде щвезабун гьабизе карагьатаб буго, гъоси рагӀа-ракьанде щвезабулин абун, эхебе инчӀого букӀине гурищха? Какие чурлаго зикру-дугӀа гуреб каламалъун хӀажатлъиги гьечӀого кӀалъай. Зикру-дугӀа я хӀажат бугеб калам бегьула, хӀажат гьечӀеб, хӀажат бугеб калам щиб бугеб, мисалалъ, цо бецав чи цо бакӀалда ккезе хъумунани, цинги гьединаб рес къотӀараб жоха, цинги цо пайда жо абизе кколеб бакӀалда кӀалъай, гьеб буго хӀажат бугеб калам. Цинги гьадинго кӀалъаларо. Карагьатаб буго. Анлъабилеб. Чури биххиялъе къачӀараб рукъалъулъ, ай, хӀажатханалъулъ какие чури. ЧӀахӀиял минабазда гӀемер букӀунеб черх чурулеб ва какие чурулеб хӀамамги чури биххулеб хӀажатханги цоцалъ биччараб бакӀалда какие чуризе кколев чиясе бигьалъулеб бугонани, тӀарсги паччиги лъун къватӀив какие чуризе, гьеб варагӀ букӀина, варагӀ букӀина. Гьелъул санагӀалъи гьечӀолъи букӀунеб бугонани, гьенив какие чураниги бегьила, амма гьес дугӀабиги азкаралги кӀалалъ гьаричӀого ракӀалъ гьарун тела. Анкьабилеб, какие чуриялъул лугбузасан лъим тирщи ва гьединго квер бацӀ гӀадаб жоялъ гьеб бацӀи. Гьадин какие чур махъа-махъалъ гьадин аса нахъе гьадин рацӀцӀад тирщиха, я бацӀи, гьебги карагьаталъун ккола. Квачалъе гӀоло яги хӀур рекӀинеласан хӀинкъун яги таяммумалъе гӀоло бацӀиялде хӀажалъи кканани, бацӀизеги бегьула. Ай, карагьалъи тӀаса уна. Гьеб карагьатаб гьечӀин абулел, ай, бацӀаниги бецӀичӀого тананиги батӀалъи гьечӀеб жо бугин абулелги руго. Карагьатаб бугин абулезе нахъвилълъарас хӀажаталъе гӀоло, яги бегьулеб жо бугин абулесда нахъвилълъарас бацӀцӀунеб бугони, квегӀаб квер цебе кваранаб хадуб бацӀцӀине лъикӀаб буго. Гьелъул хӀикматги буго, гӀибадаталъул риччел кваранаб гъежалда тӀад цӀикӀкӀун заманаялъ хутӀизе. БацӀцӀине ккананиха, цинги квегӀаб бацӀцӀила, квегӀаб квералса бацӀцӀила цебе, кваранаб хадуб тейила, щай гӀибадат гьабураб лъин, ай какичуралъе хӀалтӀизабураб лъин кваранаб квералда цӀикӀкӀун тӀад хутӀизеха. Гьединго лъикӀаб буго ретӀелалъул рагӀалалъ бацӀцӀунгутӀизе. РетӀелалъул рагӀалалъ гьумер квер бацӀцӀи пакъирлъи, мискинлъи тӀаде цӀалеб жо бугиланги буго. Бусурманав чияс гьабураб бокьараб мунагьалъ, хасго гьересиялъ, гьелъие тӀаде пакъирлъиги мискинлъиги цӀалилан буго. Савбанидасан бицун бачӀараб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис буго: «لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر، وإن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يذنبه». Абун буго хӀадис цинги бачӀун. Аль-ХӀакимици ТӀабарани абул имамасги бицараб. МагӀна щиб? МагӀна, къадар нахъе чӀваларо дугӀаялъ гурони. ГӀумруги цӀикӀкӀинабуларо лъикӀлъиялъ гурони. ХӀакълъунго, чиги махӀрум гьавула ризкъиялдасан, ай ризкъиялъул баракаталдасан гьес гьабураб мунагьалъ. Абун хӀадис буго цинги, бихьулищха, къадар нахъе чӀваларо дугӀаялъ гурони абун мехалъ, ай нилъер дугӀа гӀемер гьабун, нилъер дугӀаялъ Аллагьас цинги, къадаун мугӀаллакъ, къадаун мубрам абун букӀуна Аллагьас, Аллагьасул цинги къадарха, цо жоялда бухьинабураги, цо битлъанхъизабураги. Гьеб бухьинабураб лъумугеб нилъеца дугӀа гьабиялда бухьинабураб букӀун буха. Нилъеца дугӀа гьабунани гьаб жо, нилъее Аллагьас хъван букӀараб жо хисизабизе букӀун буха. Гьеб буго, гьедигӀан кутакаб жо буго дугӀа. Гьаб жо ккезехъ матӀал бачӀин бугар, рес бугара Аллагьас хъван бугара, цинги, теде хъван бачӀин хъван бугара балагьха, гьеб балагь нилъеца дугӀа данчӀванани гьелда гьеб балагьалда, нилъер дугӀа данчӀванани, гьелъ гьеб хисизабизе рес букӀунеб буго, ТӀадегӀан Аллагьасул, гьелда абула къадаун мугӀаллакъин абун. Цоги факъирлъи, мискинлъи тӀаде цӀалел жалалдасан рицун руго гӀалимзабаз кӀиабилеб гӀемер кьижи. Лъабабилеб толохӀо тӀаде жоги рехичӀого цебе черхги лъун кьижи. Ункъабилеб тӀаде лъим ккун черх чуризе тӀалъарав чи черхги чучӀого кванай. Щуабилеб кванил столасан бортараб тӀагӀамалъул адаб гьабунгутӀи. Анлъабилеб ражиялъулги пеялъулги хъал бухӀи. Анкьабилеб къаси мехалъ рукъ лъухьи. Микьабилеб рукъ лъухьараб рищни рокъоб тей. ИчӀабилеб машаихзабазда цеве-цеве вилълъанхъи. АнцӀабилеб эбелалдаги инсудаги цӀар ккун ахӀи, цӀар ахӀи инсуда, эбелалдаги цӀар ахӀи. 11-абилеб хӀарщалъ кверал чури. 12-абилеб какалъул ургъел гьабунгутӀи. 13-абилеб черхалда тӀадги букӀун ратӀлил жо букъи. 14-абилеб нусиричалъул хъанхъа рокъоб тей. 15-абилеб масжидалдасан къватӀире вахъизе хехав вукӀин. 16-абилеб къватӀазде радал хехго ин ва гьениса нахъе вуссине кватӀи. 17-абилеб кванил тӀагӀел заманалъ чуричӀого тей. 18-абилеб пун чирахъ синаби. 19-абилеб бекараб гьоркьоялъ рас хай. 20-абилеб эбел-инсуе дугӀа гьабунгутӀи. 21-абилеб гӀодовги чӀун чалма къай тӀагъурлъей, тӀаде вахъун лъезе суннатаб бугеб. 22-абилеб вахъунги чӀун тӀажу ретӀи. ГӀодов чӀун гьабизе суннатаб бугеб. 23-абилеб бахиллъи, 24-абилеб хъизан-лъималазе напакъа къварид гьаби. Кьезе кколеб къадар кьечӀо тей. Гъол хъизан-лъималазе хьихьизе кколеб къагӀидалъ хьихьизе мискинго цинги рес бугесан жо мехьихь. 25-абилеб гьеб цӀакъго исраф гьаби. ГӀохъолъун гъов хьихьиге мискинлъи. 26-абилеб гӀемер гьереси бици. Гьадин буго ГӀабдул-ХӀамид Ширванияс ТухӀфатул ХӀашияталда хъвалеб, ТухӀфаталъул ХӀашияталда хъвалеб, какие чуралъул бицунеб бакӀалда, цинги, ГӀабдул-ХӀамид Ширвани абун кӀудияв гӀалим, цинги Ширван цеве Дагъистаналъ ракь бугӀана, цинги гьес хъвараб тӀехь буго, ТухӀфатул МухӀтажин абун Ибну ХӀажар абун кӀудияв имамасул тӀехьалда тӀад хъвараб тӀехь буго гьесул, цинги, абураб, ХӀашияту Ширвани абун, цинги гьеб тӀехьалда хъван буго, гьале, росун буго, цинги тӀехьалъул мусаннифас гьел хӀукмаби, гьел жал цинги гӀемерисел нилъеца гьарулел жаги рихьулел руго, тавфикъ кьеги Аллагьас руссинеха тезе. Какие чури цӀи гьабиялъул баян. Гъоркь какие чуриги букӀун, гьебги биххичӀого тӀаде цоги какие чури цӀи гьабиялъулги буго кӀудияб кири. Гьебги суннатлъула цо чурараб какие чуриялъун фаризаяб бугониги, суннатаб бугониги как барав чиясе. Цо чурараб какие чурилалъун цоги как бачӀав чиясе гьеб цӀи гьабизе суннатаб гьечӀо. Жинда Аллагьасул салат-салам лъерав хирияв аварагас абуна: «Ман таваллаа гӀала тӀугьрин, кутиба лагьу гӀашру хӀасанат». МагӀна щиб? Щив чи вугониги, жинца каки чуриялда тӀад какие чури цӀи гьабун, Аллагьас гьесие 10 лъикӀаб гӀамал хъвала. Цоги абуна, жинда Аллагьасул салат-салам лъерав хирияв аварагас: «Ал-вудуу гӀалал вудуи нурун гӀала нур». МагӀна, цинги, каки чуриялда тӀад каки чури нуралда тӀад нур буго. Каки чуриги букӀун, тӀаде каки чури цӀи гьабулаго, нияталъулъ яги цӀалулеб дугӀа-азкаралъулъ гьабулеб батӀияб жо гьечӀо. Щибаб какалъе каки чуризеги суннатаб буго. Цо каки чури биххутӀниги, цинги нурун гӀала нур, нуралда тӀад нур бугил абураб жо бугелъул, щибаб какалъе чуризе суннатаб кколеб буго гьеб. Абул, абул, гьединго абул. Жодее гӀоло какие чуризе суннаталъулел бакӀал. Даимго какие чуриялда вукӀине, ай, чури бихханщинахъе нахъе вахъичӀого, бахъичӀого кидаго каки чурун кьизе вегулаго, даимго каки чуриялда вегун ругьунлъизе суннатаб ва кутакалда беццараб жо буго. Аллагьасул вализабазул гьеб гӀадат ккураб жоги буго. Гьеб тасаввуфалъ чагӀазда, тӀарикъаталъул чагӀаздаги лъазе кколеб жо буго. Каки чуриялда вукӀин, гьеб кутакалда тӀадчӀей буго тасаввуфалъ агьлуялъ. Цинги хӀатта хӀажат биххараб бакӀалдасан каки чурул бакӀалде щвезегӀангицин таяммум къайда кьабун, таяммумцин гьабунил абун, цинги бицен батула, цо-цо имам, вализабацаха, Аллагьасул лъикӀал гӀадамаца, ну, гьедигӀанги, цинги чурул бакӀалде щвезегӀанги таяммум, гьоркьоб, гьелда гьоркьобгицин, цинги жол букӀинаха. Как бай, тӀаваф гьаби, Къуръаналда квер гъвай ва гьеб кодоб босе гӀадал жалазе тӀадаблъун бугеб гӀадин, какие чуризе ва какие чуриялда вукӀине суннатлъулелги руго бакӀал. Ва гьеб бакӀал руго, гьалъе сепсар рикӀкӀар бакӀал, париза тӀадаб бугеб. Гьанже гьелго гӀадинал руго каки чури букӀине суннатлъулелги жалха. Гьелги руго гьал хадур рехсараб бакӀал. Какие чуризе суннатлъула Къуръан яги хӀадисал цӀалиялъе, цӀалулезда гӀенеккиялъе. Къуръаналда квер хъвазе кканани тӀадаб буха, жибго кӀалалъ цӀализе каки чури гьечӀониги бегьула, суннатаб буго кӀалалъ цӀалулев чиясеги, цинги гьединго хӀадис цӀалулев чиясеги, я цӀаларазухъ гӀенеккарасеги суннатаб буго каки чури букӀине. КӀиабилеб, Къуръан яги хӀадисал цӀалиялъе, гьебцин цӀаланха. КӀиабилеб, Аллагь рехсеялъе, салават битӀиялъе. Вирдал масала гьарулев чияс каки чуриялда вукӀине тӀадаб гьечӀо, суннатаб буго. Лъабабилеб, шайихас тӀадкъараб вирд тӀубаялъе. Эбги отдельно хъван мухас. Ункъабилеб, тафсиралъулниги, хӀадисазулниги, фикъгьиялъулниги тӀехь кодобе босиялъе. ГӀилмуялъ акалха, гьаб тӀехь гьеб кколаха. Щуабилеб, шаргӀияб гӀилмуялъул дарс цӀалиялъе. Анлъабилеб, как ахӀи, къамат гьабиялъе. ТӀадаб гьечӀо, суннатаб буго. Анкьабилеб, масжидалда жанив лъугьиналъе. Микьабилеб, рузманалъул гуреб хутӀбаялъе. Цоги гӀадамаз цевехун цо вагӀза-хабар гьабулин, суннатаб каки чури букӀине. Рузманалъул хутӀбаялъе каки чури букӀин тӀадаб буго. Рузман къоялъ гьеб тӀадаб бугоха. ИчӀабилеб, ГӀарафаялда чӀеялъе суннатаб буго букӀине. АнцӀабилеб, Сафа-Марвалда гьоркьоб сагӀю гьабиялъе. ТӀадаб гьечӀо, суннатаб буго. 11-абилеб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул ва цогидал лъикӀал чагӀазул хобазде зиярат гьабиялъе. 12-абилеб, кьижизе вегулаго. 13-абилеб, кьижаялъуса вахъунаго. 14-абилеб, ццин бахъарав чиясе. Ццин бахъараб мехалъги каки чурин буго хӀадисалда, цинги ццин бахъи цӀаялдасан жо буго, шайтӀаналдасан жо буго, шайтӀан цӀаялдасан буго, цӀа свинабе каки чуриялъ, каки чури лъим бугелъулха. 15-абилеб, жанабаталда вугев, ай, жинда черх чуризе тӀалъарав чи кванаялъе, гьекъеялъе, кьижиялъе, гьес кӀиабизе жимагӀ гьабиялъе. Ай, мисалалъе, черх чуризе тӀадав чи, черх чуризе сагӀат кколетӀнани, черх чуризе чӀого кваназе хъинунани гъов, цинги я кьижизе хъинунани, цинги гьесие каки чуризе суннатаб буго. 16-абилеб, паризаяб черх чуриялъе. Телалха паризаяб черх чуриял цебеги каки чуризе суннатаб букӀин. 17-абилеб, хварав чиясда квер гъварасе, гьебги бихьинлъи цӀолъиялъулъ батӀалъи батичӀони. Ай, жинца каки чури хъваравги, жинда каки чури хъварав кӀиго бихьинавго, гьелъин кӀиго руччаби ругонани, гьелъие гӀологи суннатаб каки чуризе. Цо бихьинчи цо чӀужугӀаданани, чӀагоясул каки чури биххулаха. Бихьинав ватани чӀужугӀаданада хъванани хварай, каки чури биххула, гьединго гӀаксалдаги ха. ЧӀагоясул биххула. Гьединго каки чуризе тӀалъулеб, как бай гӀадинаб жоялъе каки чуризе суннатлъула жиндир чури биххичӀониги, хварав чи ваччарасе, жиндир би бахъарасе, лагӀарасе, вараналъул гьан кванарасе, как балаго гьаракь биччан велъанхъун хадуб, велъанхъун гьеб хвезабурасе. КъабихӀаб рагӀи кӀалалъан бачӀарасе, михъал къунцӀарасе, бетӀер кӀварасе, малъал къотӀарасе. Гьал церехун рехсарал бакӀазе ва ишазе каки чуризе тӀадаб гьечӀо, амма гьезие гӀоло каки чурани кӀудияб хиралъи буго ва жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул суннат тӀубаралъунги вукӀуна. Баян цӀикӀкӀиналъе ва битӀун бичӀчӀизе халалъанаги мисалги бачила. Каки чури гьечӀев чиясе Къуръаналда квер гъвачӀого гьеб цӀализе яги цӀалулесда гӀенеккизе яги шаргӀиял гӀулумал дарсалда гӀодов вукӀине бокьанани ва гьедин каки чури бугев чияс малъал къунцӀанани яги хварав чи ваччанани, я гьезда квер гъванани, цинги какие чуризе тӀалъулеб как бай, тӀаваф гьаби, Къуръаналда квер гъвадаб жо гьабизе бокьидал каки чуризе сунналъула. Халатаб предложение нахъеги баян кьела нилъецаха. Цинги чанго жо цадахъ бицун нилъеца нахъеги бичӀчӀил хӀал бицина. Каки чури гьечӀев чиясе Къуръаналда квер гъвачӀого гьеб цӀализе. Гьабу каки чури гьечӀес бицун буго. Каки чури гьечӀев чиясе бокьанани Къуръаналда квер гъвачӀого гьеб цӀализе, яги цӀалулесда гӀенеккизе, яги шаргӀиял гӀулумал дарсалда гӀодов вукӀине бокьанани, гьев чиясе щиб гьабулеб? Суннатаб буго каки чуризе, гурищха? Хъвазе кканани тӀадаб буго каки чуризе. Масала, Къуръаналда квер хъвазе ккани. Къуръаналда квер хъвачӀого Къуръан цӀализе бокьарав чиясе суннатаб буго каки чуризе, гурищ, каки чури гьечӀев чиясе. Гьединго цинги гӀилмияб дарсалъухъ гӀенеккизе бокьарасе каки чури батичӀунани гъусул суннатаб буго гъусие каки чуризе, гурищха? Гьеб буго каки чури гьечӀев чиясул хӀукму. Гьанже хадуб бицун буго ас каки чури бугесул. Каки чури буго дур, гурищха? Каки чури буго дур. Амма дуца каки чурун бугонаниги хварасда квер хъвана, гурищха, я хварав ваччана. Цинги, ялъуни каки чури бугонаниги малъал къунцӀана, гурищха? Цинги михъал къунцӀана, къокъ гьаруна. Гьев чиясе как базе, гьанже каки чури буго гъусул, бугонаниги как балалде цебе нахъеги каки чуризе суннатаб буго, гьагъал пишаби гьарун вугелъул гъос, гурищха? Гьеле буго кӀиего предложение, каки чури бугевги, гьечӀевги кӀиялъул цадахъ бицун буго, халатаб предложение лъугьун буго, жибго магӀна гьагъаб буго, цоги нухда цӀалила. Каки чури гьечӀев чиясе Къуръаналда квер гъвачӀого гьеб цӀализе, яги цӀалулесда гӀенеккизе, яги шаргӀиял гӀулумазул дарсалда гӀодов вукӀине бокьанани, цо, гьанже кӀиабилеб. Ва гьединго, каки чури бугев чияс малъал къунцӀанани, яги хварав чи ваччанани, я гьесда квер гъванани, цинги каки чуризе тӀалъулеб как бай гӀадаб, тӀаваф гӀадаб, Къуръаналда квер хъвай гӀадаб жо гьабизе бокьидал, гьел кӀиязего гӀадамазе каки чуризе суннатаб буго. БичӀчӀан гуро жо предложение. Гьединго магӀна буго цебес предложениялъулгиха. Гьединго каки чуризе тӀалъулеб как бай гӀадинаб жоялъе каки чуризе сунналъула, къотӀ каки чури бугев чиясулха. Жиндир чури биххичӀониги хварав чи ваччарасе, абун дова цебесаги гьеб магӀнал буго предложение буго. Каки чуриги буго дур, как базе бокьун буго дуе, каки чури бугонаниги дуе суннатаб буго кӀиабизе каки чуризе, дуца хварав чи ваччун ватанани, ялъунани михъал къунцӀун ватаниха, гъов каки чуриги букӀун. Я бос матаниги. Суннатаб буго каки чуризе. Гьебги буго гьанже гъоб цо цо-цо бакӀал руго, цинги мазгьабазда жаниб гъоб жо букӀуна. Хилаф цӀунун, цоги имамасул рагӀи цӀунун, гьав имамас абула, масала, цо имамас аскӀоб тӀадаб бугони каки чуризе, гьав имамас абула, гьеб лъикӀаб бугеда досул рагӀи хилаф цӀунун гьадинаб къагӀида буго гъолъул. Гьав гьараналъ гьан квана батизе рес буго, цинги цоги имамас аскӀоб каки чури жинца биххизабулеб жоха. Гъолдаса хадуб каки чуризе тӀад гьабулеб жо батизе рес буго, гьелъ бугеб жо буго, батизе рес буго, гьеб хас суннатаб буго нилъер мазгьабалдаги. Гьеб гӀицӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъос гъудин чуриялъ, чуру матун гъутиц гъудин батӀарас суннат батизеги рес бугоха. Мачуязда масхӀу гьабиялъул бицунеб фаслу. Каки чурулев чияс кӀиябго мачуялда масхӀу гьаби хӀатӀал чуриялъул бакӀалда чӀолеб рухса буго. Ран Аллагьас нилъее рес кьун буго рухса абула, цо чагӀаз бихьизабураб тун гъулъубалда бигьаяб жо гьабизе ихтияр кьел абула рухсайин абун. Чуризе рихьизарурал хӀатӀал чуричӀогоги тун, тӀад масхӀу мачуялда абун, гуш мачуялда ретӀарав чиясе, хӀатӀал чуричӀого тун, гъоза масхӀу гьабизе, биччараб квер бахъун тезе, гъоркье рахъалда бахъун тезе, гьеб жо рухса ккола. Исламияб умматалъе гьеб рухсаги бачӀана, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас гьижра гьабун хадуб ичӀабилеб соналъ. Мачуязда тӀасан рахъичӀого масхӀу гьабизе бегьула, сапаралда гьечӀев чиясе цо сордо-къоялъул къадралъ. Сапаралда вугев чиясе лъабго садакъалъул къадаралъ. Гьеб заманаялъул къадарги байбихьула, камил гьабун, какиеги чурун, масхӀабиги ретӀун хадуб, какие чури биххаралдасан. Гьаб сапаралда чияс лъазе къаржа буго, масхӀу, мачу тӀаретӀарасан, гъолда масхӀу гьабурасан гуро, гъоб сутка, лъабго сутка байбихьулеб, сутка байбихьулеб. БукӀин ккол хӀал каки чурана, гьанже машави тӀад ретӀана, гьанчи кида бихханин, каки чури биххичӀищ гъосул? Гьагъа каки чури биххаралдасан байбихьула, рикӀкӀине сутка рокъовгесе, лъабго сутка сапаралда вугев чи. Сапаралда гьечӀого рокъов вугев цо чи, рокъов вугев чи, цо нухалъниги какие чурлаго мачуялда масхӀуги гьабун сапаралде вахъани, яги сапаралда вугев чи гьединго масхӀуги гьабун, хадуб гьесул сапар къотӀанани, гьев жиндирго ватӀан ккураб бакӀалде щвелалъун, яги сапаралде аралъув ункъо къоялъун цӀикӀкӀун гьенив чӀезе къасд ккун, гьев кӀиявго чияс сапаралъул къадар, ай, лъабго сордо-къо масхӀуялъул тӀубазабуларо. Цинги рокъов вугесе, цинги сутка бугоха, цо сутка. Сапаралда вугесе лъабго сордо-къо буго. Гьанже рокъовги вукӀун сапаралде арас. Ялъун сапаралда вукӀун рокъов вачӀарас гурищ, гьабисара къагӀидалда ккарас, лъабго нуха, лъабго сапаралъул лъабго сордо-къо инегӀан гьабизе бегьулароха. БичӀчӀан гури. Гъов цинги рокъов чӀарав чиясул хӀукмуялде вуссуна. Цо нухалъниги масхӀуялда, мачуялда масхӀу гьабун батани гъос гурищха, цинги рокъов вукӀадго, цохӀо нухалъниги гьабун батанани. Гьанже гъов къватӀив вахъанани сапаралъ, гъобго гъоб цо сордо-къо хутӀул гъос, букӀун гъос, рокъов гьабун батани гъос. Гьедин сапаралдаги вукӀун, цинги рокъов щвана гъов. Ялъунани сапаралде арбагӀалдаса, сапаралде арбагӀалда Махачкала ун ана сапаралъ, гъувагу чӀезе, моцӀалъ гъува чӀезе ракӀалде ккана, гъосул сапар лъугӀана. Гьанже гъосие лъабго къо унаро, цинги гъосиеги цо къо унаха. Масала, сапаралда масхӀуялъул заман байбихьиласан, гьеб сапаралда масхӀу гьабурав чи сордо-къо иналде рокъове щванани, цо сордо-къо рагӀалде щвезегӀан масхӀуялъул заман щвейдал масхӀуялъул заман лъугӀула. Ва гьеб минуталдаса нахъехун как балев чияс какие чури биххун батичӀониги, масхӀабиги рахъун, хӀатӀал чуризе ккола, сутка кьо арахадуб тӀокӀалъи минут цӀукӀуна тӀаде. Гьевго сапаралда масхӀуялъул заман байбихьарав чи рокъове щванани, заман байбихьарасан сордо-къо яги гьелдасан цӀикӀкӀун заман индал гьев чи рокъове щванани, заман байбихьарасан сордо-къо яги гьелдасан цӀикӀкӀун заман индал гьев чи рокъове щванани, гьесул рокъове щвейго масхӀуялъул заман лъугӀула. Ва гьелдасан хадуб как базе кканани, гьесда масхӀабиги рахъун хӀатӀал чуризеги тӀалъула. Сапар байбихьилалде цо нухалъниги масхӀуги гьабун, сапаралде къватӀиве вахъарав чиясул цо сордо-къо рагӀалде щварабго масхӀуялъул заман лъугӀула. Гьаб нилъеца бицараб хӀукму буго сапар байбихьилалде цо нухалъниги масхӀу гьабурав чиясул хӀукму. Амма рокъовги вукӀун, масхӀабиги ретӀун, хадуб какие чури биххун, масхӀуялъул заман байбихьун, цониги нухалъ масхӀу гьабичӀого, яги гьеб заман байбихьилалде къватӀиве вахъарав чияс лъабго сордо-къоялъ масхӀабиги хӀалтӀизаризе бегьула. Именно рокъов вукӀаго масхӀу гьабун батани гъос цо нухалъ гӀаги, гурищха? Гьеле гьеб мехалъ буго гъосие сутка гурин гьечӀеб. Рокъов вукӀарав вукӀадго, гъосул цинги какие чури биххунго букӀичӀо, цинги гъо масхӀаб ретӀа какие чури биххун букӀичӀо, амма къватӀив вахъан сапаралъ, ялъуна какие чури биххун букӀаниги масхӀу гьабичӀого вахъан къватӀиве, гурищха, цинги къватӀив щун хадур сапар росу, ватӀан бахун хадур сапаралда чуран гъос какие чури, гьеб мехалъ уже лъабго нухалъ тӀубазаризе бегьула. Гьаниб кӀиго жо буго, цинги тер лъазе кколеб, масхӀуялъул, цинги заман байбихьула, сутка, цо сордо-къоялъул, я лъабго сордо-къоялъул заман байбихьула, гьагъа масхӀаб ретӀарав чиясул каки чураласан, каки чури биххараласан, бичӀчӀан гури, масхӀабиги ретӀун, какиги чурун, ретӀана гъос масхӀаби, гьанчи гьагъал масхӀабазе рокъов вугесе сутка, цо сордо-къо, сапаралда араса лъабго сордо-къо бугурищха? Гьагъаб цо сордо-къо рикӀкӀине, я лъабго сордо-къо рикӀкӀине байбихьула, кидасан байбихьун? Гьагъаб масхӀаби ретӀине чурараб гъосул каки чури биххалас байбихьун гурищха? Гьанчи сапаралда вахъиналъул, рокъойиналъул хӀукму. Сапаралда вугев чиясе лъабго гурищха цинги, рокъов вугесе цо буго гурищха? Гьанже рокъов вукӀиналъул, сапаралда иналъул масъала, лъабгойищ гьабилеб, цойищ гьабилин абураб масъала, гьеб каки чури биххиялда бухьинабураб гьечӀо, гьеб бухьинаб буго масхӀу гьабиялда. БичӀчӀан гури, рокъоб каки чури биххананиги гъосул, масхӀу гъос сапаралда щун хадуб гурун гьабун батичӀунани, лъабго къоялъ гьабизе бегьула. Цинги гьединго сапаралда, цинги сар рокъов вачӀараб мехалъги, цинги гьелда важачӀоха, рокъоса къватӀив унев чиясе, цинги рокъоб гъос масхӀу гьабун батичӀагӀан заманалъ, цониги нухалъ масхӀу гьабун батичӀагӀан заманалъ, цинги гъос къватӀив щун хадуб лъабго нухалъ гьабизе бегьула. Цинги рокъоб какичури биххун бугонаниги, суткалъ гурони гьабизе бегьулар абураб гьечӀо, какичури биххи, сапаралъул масъалалда хӀасилу калам, масхӀу гьабулда бухьинаб буго гьеб жо. МасхӀабазул шурутӀал. Ай, масхӀу мачугьил абуралъуха, гьелъие шартӀал, кинаб букӀин кколей гьеб. Мачугьезе жодода масхӀу гьабизе бегьулелъун рукӀине кканани, ункъго шартӀ буго. ТӀоцесеб, камилаб какичуриялда ретӀи. БукӀин кколеб хӀалда какиги чурун, хӀатӀалги чурун, кинаб лъугӀун хадуб ретӀин ккола гьеб. Масала, каки чурулев чияс кваранаб хӀетӀе чурун, гьелъул масхӀу ретӀун, цинги квегӀаб хӀетӀе чурун ва гьелъул масхӀу ретӀун гьабунани, гьеб рикӀкӀунаро ва гьедин гьабурав чияс гьезда масхӀу гьабизе бегьизе кканани, какичуралда вукӀадго кваранаб масхӀу бахъизеги бахъун ретӀине шартӀлъула. МасхӀаби кӀиябго хӀетӀеги чурун, какие чури камиллъи ретӀине ккола. Абуго цинги кӀиябго мачу, кваранабги квегӀабги мачу, каки чурун хадуб, каки чурун бахъун хадуб ретӀин шартӀ буго. Гьанже бачараб мисал ккана гьадинаб. Кваранаб хӀетӀе чурана, мачу ретӀана. КвегӀаб хӀетӀе чурана, мачу ретӀана. Бегьанищ гьеб жо? БегьечӀо. Щай? Щайгурунани дос кваранаб хӀетӀелда мачу жеги чуризе бугеб, квегӀаб хӀетӀеги тун ретӀана гурищха? Гьелъ кваранаб, гьелъ дос гъаб кӀиябизе тӀасаги бахъун, доб кваранаб, бичӀани, тӀад ретӀине ккола доб. КвегӀаб батӀа бахъизе кколаро, щай квегӀаб. Жинда букӀин кколеб хӀал ретӀун бугелъулха, квегӀаб мачу ретӀанаха, квегӀаб хӀетӀа чурун хадуб гурищха? Кваранаб мачу ретӀана мекъи. Гьелъинги гъос кӀиабизеги кваранаб мачу тӀаса бахъизе ккола. Гьанчи гъос кӀиабилеб нухалъ гъоб тӀад ретӀунеб мехалъ, асул какичури камиллъун буго речӀищ? Буго, гьеб мехалъ бегьулаха. КӀиабилеб шартӀ буго, кӀиябго масхӀу бацӀцӀадаб букӀин. Хвараб жоялъул дабагъ гьабичӀеб, хъубаб тӀомалъул гьарурал мачуязулъ как базеги бегьуларо ва гьезда масхӀуги рикӀкӀунаро. Ай, бацӀцӀадаб аржуха, жиндир черх бацӀцӀадаб букӀин. БатӀаго, цинги чорокаб жо, мисал, кӀущтӀин кӀуматани гъодин хъвараб жо, батӀаго шартӀ, гьеб шартӀ гьечӀо, гьеб гьечӀо букӀин хъулда хабар масхӀу безе ккани. Цинги шартӀ буго, живго бацӀцӀадаб букӀин. А гъоб, цинги гъодин тӀаде бачӀана, даса жо чуризе ккелаха, гъоб как базе безе кканани, гурищха, как базе безе кканани, цинги. Чуризе ккелеб батӀияб хӀукму гьелъул гьалда бухьин гьабуларо. Лъабабилеб, хӀатӀазул чуризе тӀалъулеб бакӀ гъоркьаниги, хьалбазасаниги бахчулелъун рукӀин. Гъоркьанги, хьалбазасанги бахчулелъун рукӀин. ТӀасияб рахъалсан гӀатӀидаб букӀун, хӀатӀил хинкӀ яги гьелдасан гъоркьехун бугеб бакӀ бихьуледухъ бугонани, зарал гьечӀо. Асан гьаб мусулцинги чакма гӀадаб жолъул тӀасияб рахъ гӀатӀидаб букӀун, тӀасан балашас бихьулани, къварилъ гьечӀо. Хьибиласанги гъоркьанги бахчун булъуха. Амма гъоркьияб рахъалсан яги хьибиласан хӀатӀил хинкӀазда гъоркьехун багьараб, бихъараб яги чӀалхараб мачуялда масхӀу бегьуларо. РетӀизе рахъизе бигьалъиялъе тӀаса гъоркье къотӀарал, чӀалаца рухьулел яги рахасалъ харцӀулел мачуязда масхӀуялъе бегьула, хӀатӀазул чуризе тӀалъулеб бакӀалсан щибниги жо бихьулеб гьечӀони. Ва гъоркьасан бухьараб жо букӀунеб, гьадин гьакӀкӀан бухьараб жо букӀунеб, гъоркьан жоги бихьулани, цинги гьебмехалъ бегьулечӀоха. Гьел рухьизе тӀалъула какиги чурун ретӀун хадуб ва гьеб каки чури биххилалде. Гьел рухьичӀого хӀатӀазул чуризе тӀалъулеб бакӀ бихьулеб хӀалдаги букӀун, каки чуриги биххун, масхӀуялъул заман байбихьанани, гьезда масхӀу гьабизе бегьуларо. Гьанже тӀай-тӀай жо масхӀу гъодин бухьине бухьичӀоха, рагьун гъобги тун, цинги масхӀу гьабизе гъолъул заман байбихьани, цинги гъожо масхӀу гьабизе бегьулечӀоха, цинги гъод асан кӀиябизе тӀаса рахъун, бугин хӀо какичур гьанахъ тӀай-тӀун гъожо гьабизе ккела гъоб. Сапаралда вугев чиясе цӀул хералда хадув хьвадизе ункъабилеб шартӀ буго гьадинаб. Сапаралда вугев чиясе цӀул хералда хадув хьвадизе бегьулел щулиял ва хӀатӀазда санагӀатал рукӀин. Вилълъанхъизе квалквал гьабулел ва хадур цӀан рачӀунарел чӀахӀиял ругонани, яги цӀакъго къвайидал хӀатӀал унтиялдухъ ругонани, вилълъанхъидал гӀатӀилъулел тайпаялъ рачӀуни, гьел масхӀуялъе бегьуларо. Бажаруларо жалха. Гьанже мисалалъе, хьвадун бажаруларо цӀакъго кӀудиял, ялъун тӀакъ къарал, хьвадун бажарулареб. Ялъунани, гьанже ман лъакун вуго цӀакъго тӀеренал. Цо букӀун наскаби гӀажарав тӀеренал жалха лъин гьукъилаха гъоз. Цинги жибго хьваризе гъоза сундани хадув я цӀул босизе, я гӀадат хӀисабалда гъол рукӀин ккола сапаралда вучияс, жиндир ишал тӀуразе хьваризе кӀолеха. Гьаб бицматла жиги, эбги бицматла гӀажани. ТӀаде лъим тӀунани, гьеб хехго жаниб биччалел вазаз хъарахъалъ хӀатӀал унтизарулеб тӀеренаб тӀомалъул яги чӀартил мацхӀабиги бегьуларо. ГьечӀони? Масалалъе, гьединго вабатӀна цинги гъоб, хьухьарал квасушатаби абулеб гурищ цинги, гъозул къагӀида буха лъим тӀинкӀарав жаниб цӀунаха. Гьелъ бегьуларо. Гъодин цӀун унареб тайпалъулги рукӀунарагӀан цӀакъго къвакӀарал гъол бегьилаха. Къваридго хьухьарал, щулиял, тӀаде тӀайдал хехго жанибе хӀалтӀазе лъим биччаларел ругонани, квасушатабазда масхӀу гьабизе бегьула. Лъедерго хьухьарал ругонани бегьуларо, гьалеха. Дол цо цӀакъго къвакӀарал рукӀун вухъо, щулиял рукӀун вухъо цинги. Мачуязда масхӀуялъе бищун дагьаб гӀей гьабулеб жо буго, хӀетӀеялъул чуризе тӀалъулеб бакӀалда дандбитӀун, ай хӀатӀил хинкӀалда гъоркьехун, мачуялъул тӀасияб рахъалда цо килищ бахъараб гӀанасеб жоялъул биччараб квералъ бугониги, кодобго гӀучӀ чӀото гӀадаб жоялъун бугониги, масхӀу гьаби. Мачуялъул тӀасияб рахъалда, хӀатӀил хинкӀалда гъоркьехун, гурищха, мачуялъул тӀасияб рахъалда. Гьеле буго гъолъул цинги необходимый бищунго жора минимум. Цинги мачуялъул гъоркьияб рахъалда, гьеле кколаха подошва, гурищха, гъоркьияб рахъ подошва. Цинги сверухъ рагӀалъиялда, эгъиялда ва хӀетӀеялъул чуризе тӀалъулеб бакӀалдасан тӀадехунниги масхӀу гьабун бегьуларо, гъоркьги гьабунги бегьуларо, цинги гъолъул хьибилъида, гъолъул подошвалъул хьибилъи рахъалда гъоба гьабунги бегьуларо, цинги эгъетун, хӀетӀел чуризе кколеб ухъ эгъе, гурищха, эгъетун тӀадехунса бахъалда чакма гӀадаб жо бугони, гъоба тӀадехун гьабунги бегьуларо. МасхӀуялъул бищун камилаб ва беццараб къагӀида гьаб хадуб рехсараб буго. Кверал риччизеги гьарун, кваранаб квералъул килщазул бутӀрул лъела хӀатӀил килщазул бутӀрузда дандритӀун тӀад. КвегӀаб квералъул килщазул бутӀрулги лъела эгъиялда гъоркьияб рахъалъул рагӀалда, цинги гӀадин лъела. Цинги кваранаб квер жиндехунго, квегӀаб квер эгъиялдасан хӀатӀил килщазул рахъалдехун цӀцӀала. Гьебги гьабила килщалги рикьизарун, гьезул мухъал гьаруледухъ. Биччунелъул, мачуязда масхӀу цо нухалъ гьабун тола, кӀиабизе ва лъабабизе гьабуларо. Цинги бихьизабулеб буго, гьале гьадин абуго лъул бищун хирияб къагӀидаха. Гьаб кваранаб квер лъуна гьаниб тӀад гурищха, квегӀаб квер лъуна гьаниб хӀатӀил хинкӀалда нахъа. Рикьизе гьарун биччараб квер буго гурищха, тӀад масхӀуги бугун лъеда гьетӀун. Гьадин гьабила. Гьаб гьаниб хъумачина, квегӀаб рахъалда, гьаб эгъиялъул рахъ цебе хъумачина. Цо нухалъ гьабуниги, цо нухалъ гьаби буго, гьелъ бихьизабураб жо, цинги тӀокӀаб гьабизе гьечӀо. МасхӀу батӀул гьабулел гьел хвезарулел жал. Каки чурулаго мачуязда масхӀу гьабурав чиясул масхӀу хвезабулеб ва гьеб батӀул гьарулел жал ункъго руго. Гьазда хурхараха, мачуязда хурхара гъов гьамукӀар масхӀу холеб жо ункъ батӀияб буго. ТӀоцебесе масхӀуялъе бихьизабураб заман лъугӀи. Лъел бицанаха сордо къо, лъабго сордо къо гурищха бихьизабураб заман. Гьеб лъугӀи тӀоцебесе. Сапаралда гьечӀев чиясул масхӀаби ретӀун хадуб, каки чури биххун, масхӀуялъул заман байбихьи кканани, жакъа къалъул как ахӀиялда 10 минуталъ цебе, метер къалъул как ахӀилалде гьебго 10 минуталъ цебе гьесул масхӀуялъул заман лъугӀула ва гьесул хӀатӀал чуриялъул бакӀалда гьабураб масхӀу батӀуллъула. Каки чуриялда ватананиги, масхӀабиги рахъун, кӀиябго хӀетӀе чурун гурони гьесие къалъул как базе бегьуларо. Гьанже балда буго, жо буго, каки чуриялда вуго мун, гурищха, каки чуриялда вуго мун, гьебмехалъ ана дур сутка. Сордо къо ана, мала, асписухъе къаде как ахӀизе 10 минут хутӀараб мехалъ, сон, масхӀу, цинги дузул заман байбихьун букӀана, каки чури биххун букӀана дур. Мехъисе къоялъ къаде как ахӀизе 10 минут хутӀараб мехалъ дур гъолъул заман лъугӀула. Гьаб заман лъугӀараб мехалъ мун каки чурун ватанани, каки чурун ватан гурищха, дуца щиб хасго, дуца рахъун тӀасагун хӀатӀал. МасхӀабал заман лъугӀуха, кӀиабизе каки чуризе бетӀав кколаро, хӀатӀал чураниги, хӀатӀалги чурун, ТӀай-тӀаха гъурщан машо бокьан рикӀкӀеяб сутка байбихьизе. Къваригъан чӀун рахъун теха. Гьев сапаралда вугев чи вугони, жакъаялдасан лъабабилеб къоялъул къалъидал цебе гьесул масхӀуялъе бихьизабураб заман лъугӀула. Как балаго масхӀуялъул заман лъугӀани, гьесул как батӀулъула ва гьес кӀиябго хӀетӀеги чурун как цӀидасан бала. КӀиабилеб буго какичузе масхӀу хвезабулеб жо, хӀетӀеялдаса масхӀу бахъи, яги хӀатӀил эгъе масхӀуялъул эгъеялда жанисан бахъун борчӀун ккей, щиб гӀиллалъун бугониги ва лъачӀого ккун батаниги. Ай, эгъе букӀун бакӀунаш машгьурал жани. Об эгъе къватӀаде бахъани, эгъеялъул жиндир букӀун бакӀалъ хӀатӀил эгъе, об масхӀуялъул эгъе, масхӀуялда жанисан борчӀана вуш эхедехун, эгъе бахун. Жиндир агъил бакӀ, цо дагьаб бачӀана эхеде бахъе тотухъар, эхеде тӀуба агъил бакӀ тана эгъеялъ, гурищха цинги. Гьагъаб уже алъул бахъизе бахъун чуризе ккола хӀетӀе. Кин ккун батаниги. Гьеб гӀемерав чиясул кквезе рес бугеб жо буго, масхӀабазда тӀасан дагьаб цинги къарахьит бахъулаго, яги хӀарщулъ ккараб хӀетӀе бахъулаго, чӀвахъа мосун эгъе борчӀана жиндир баасан лъугӀана масхӀуялъул, цинги масхӀу батӀулъула. Черх чуризе тӀалъулеб жо ккей. ЧӀужуялда цадахъ вукӀун, яги макьилъ вукӀун, яги бокьараб цогидаб черх чуризе тӀалъулеб жо тӀаде бачӀани, мачуял рахъизе тӀалъула, гьеб заман лъугӀун гьечӀониги. Черх чурулаго гъол тӀаде хӀатӀал чуриялъ баалда масхӀу гьабун гӀолароха. ГӀатӀидал рукӀун гьезда жанирго хӀатӀал чураниги гӀоларо, черх чурулаго гьелги рахъун хӀатӀал чуризе тӀалъула. Гьезда жаниб хӀетӀе хъублъани, жаниб хӀетӀе хъублъани, жанибго чурун бацӀцӀад гьабизе рес бугони, гьеб бегьула. ХӀетӀел тӀаде цо тӀинкӀ вани гуш, жанибго тӀаде лъикӀун чуриха. Азибго черх чурул мехалъ, жанибго чурун тӀубаларо, тӀубала черх чурун, жанибго чуризе чурун хадуги рахъизе рахъун кӀиабизе гьетӀис ккола, каки чурун. Ункъабилеб, хӀетӀеялъул чуризе тӀалъулеб бакӀалдасан гьитӀинаб бугониги бакӀ загьирлъи. Мачу багьун, бихъун, яги чӀалхун, яги чӀалал ричун ун, суналъун батаниги, хӀатӀил хинкӀалдасан гъоркьехун бакӀ хӀетӀеялъул яги гьелда ретӀараб шатаялъул загьирлъанани, гьел мачуял рахъун хӀатӀал чуризе тӀалъула. Мачуязда масхӀу гьабураб какие чуралда вугев чиясул масхӀуялъул заман лъугӀун, яги масхӀу багьун, яги бахъун ккун, цониги церехун рехсарал масхӀу хвезабулел жалазда цониги жо кканани, гьесда как базе яги тӀаваф гьабизе бокьидал мачуялги рахъун, хӀатӀал чуризе тӀалъула. Какилъ яги тӀавафалъ вугони, гьелдалъун гьесул какги тӀавафги хола. Гьав каки чуризе тӀадаб, каки чуризе шартӀлъун бугеб бакӀалда, цинги шартӀ хвараб мехалъ хвеларищха, гӀибадатги холаха. ЛъугӀана нилъер масхӀу гьабиялъулги, цинги бицунеб бакӀ. Мушмадана. Тез жубазачӀо тезе бухани. والحمد لله رب العالمين.